Khmer Khmer Khyok Khyo Khyu Khya Khlu Clear Clay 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 Quao Quao Quom Quam Quam Ksa Kso Kse Kso Khmau Khmang Kshong Kchol Kla Clay Cloy Clang Quan Ksot Ksach Ksup Ksai Khmau Dai Tia Quay Ksai Dai Khmo Khmu Kla Rokan Khmeng Kla Mẫn Chết Can Khmau Đáy Clay So Sê Tê Kê Nì Tiên Tha Chào Khóa Chào Khvấn Mẫn Kla Chắp Kla. So Kla Rokan is a tiger. Leopard, again leopard. Khmau Dai is pencil. Tia Kwai, like the tea is like dark. Kwai is like a special cook. Okay, let's go to a review here. Rin Sa Lang Wing. So Kchat Kchai, Knew Knya, Knah Knang, Day Ksach, Ksai Dai, Khmau Dai, Kshong Hiền, Ksha Dom Ray, Tia Quay, Ksap Ksul, Ksak Ksul, Kchiech Kchiei, Ktik Kti, Kpung Kpo, Klop Klaj, Kwat Kwang, Chau Tưng, Knyau Knong Knyom, Cái Dũng Khwa Khwa Lơ Mây Quật Công Chi Chia Knong Ca Nghĩa Pu Sê Đàm Tâm Nơi Các Bài Tôm. Okay. Rồi chỗ bồng pinh chương cho nhìn nè pi còng pía tía khải khảo đáy nhiều nhá chặt trái nè này. Okay. Yeah. Chỗ riêng